Esàminis de maduresa, unu scritu de Umberto Eco asuba is tareas de sa literatura e po stòria is fèminas a su votu in su millenoixentucorantases, cun duus scritus, unu de sa poetessa e partesana Alba de Céspedes e de Anna Banti, autora de su romanzu Artemisia. A pustis sa modernidadi, cun su cumbidu a unu meledu asuba is làcanas a partiri de unu scritu de Pieru Zanini. E is cuatru tìtulus po su scritu curtzu o artìculu de giornali, sa relatzioni babu-fillu in arti e literatura, intre is fontis finas e Lìtera a su babu de Kafka, Babu miu est istètiu po mei su bocidori, de Umbertu Saba, A ogus serraus de Federicu Tozzi e Su fillu stimau de De Chirico. In mesu a su traballu de gèneru sotziu-econòmicu ant a considerai su produtu internu brutu, est a nai sa prodùsida de arrichesa, cun una arrexonada famosa fata de Bob Kennedy, ex senadori americanu e ex candidau a sa presidèntzia. In sa de tres chistionis, sa storico-polìtica, su valori de su paesàgiu. E cumenti a ùltimu tìtulu, S'òmini e s'aventura in su spàtziu, scritu curtzu de calidadi tènnicu-scientìfica cun arreferimentu a is esperièntzias de is duus astronàutus italianus Umbertu Guidoni e Samantha Cristoforetti. Reforma pensionis duamilla e sexi. Candu at postu manus a sa lei Fornero, chi giai de sei fiat unu desastru po is pensionaus, su guvernu at adelantau unu proponimentu chi, chi fessit possibili, dda furriat peus. Nudda de seguru po immoi, però, su chi est seguru est chi su proponimentu nou nd'at giai pesau arrexonamentus spabillaus. S'ipotesi de reforma pensionis duamilla e sexi est sa de su prestamu pensionisticu imboddichendinci bancas e asseguratzionis. S'aina iat a funtzionai aici, su traballadori chi dd'ammancant unu dus tres annus po nci lompi a tenni su s'arrechisitu anagraficu, nd'iat a podi bessì antis e arrici unu prestamu de unus seticentus otucentus eurus, opuru calculendi una penalizada de su tresi cuatru po centu po dònnia annu antitzipau. A s'ora de nci lompi a tenni s'arrechisitu, su traballadori depit torrai su prèstamu cun tratènnidas in sa pensioni etotu. Su prèstamu dd'iant a donai istitutus bancàrius paris a asseguratzionis. Su gastu po su Stadu iat a essi bàsciu, is interessus asuba 'e su prèstamu sceti e un'arrembursu gastus po bancas e asseguratzionis. Perou a is pensionaus de su benidori e a su sindacau no praxit po nudda. Crònaca de Bidda Mastraxa. Est andau a nd'arretirai su dinai acordau cun s'Ispetorau de su Traballu po is istipèndius atrasaus, però su meri intamis de su dinai dd'at donau una surra. Protagonista de s'acontèssida in Bidda Mastraxa unu pastori rumenu de trintun'annus, chi a pustis s'est inderetau a is carabineris chi ant denuntziau a un'allevadori de trintacuatr'annus. Su certu intre is duus est cumentzau unus cantu mesis a oi. Su pastori rumenu at traballau po s'allevadori de su duamillaedoxi a su duamillaecuindixi, amuntonendi is istipendius chi su meri no ddi donàt. Po otenni de ddu pagai s'est inderetau a s'Ufìtziu Territoriali de su Traballu, chi dd'at arreconnotu is deretus suus. Is duus ant agatau un'acòrdiu extragiuitziali, acordendisì po unu pagamentu cun arratas. Perou a pustis de dus mesis s'allevadori at lassau de ddu pagai. Unas cantu dis a oi su rumenu s'est presentau in pressoni a nd'arretirai su dinai, unus tremilla eurus, però no at otentu mancu un'euru e a s'imbessi, a pustis de ai certau a fueddus, su meri dd'at arropau e est acabau in s'uspidali. Su rumenu est andau anche is carabineris chi fatu unu spriculu a lestru ant denuntziau a s'allevadori po abusu e fertas. Ammosta fotogràfica in Igrèsias. Peri is arrugas de Parigi e Barcellona est sa parada de fotografias chi ant a abarrari finas a su bintises de su mese làmpadas in sa cafeteria Dolce Risveglio de bia Valverde in Igrèsias. Unu mundu in nieddu e biancu e una realidadi diferenti de sa comuna, acapiada a is arregordus, sa pipiesa, sa famìlia, is amigus e prus che àteru s'amori po is biaxis e sa fotografia. Est sa prima parada personali de s'artista Valentina Mocci.